Baisakhi mela o je romphre laimani patimung patikha, patimani bo oro, tamo hwnai bosong kwnwini bisingo Jamatia Reang hwnwi je sentiment wnglaiwi kok achailai tongmani. Nwng je agio Human Mohila Commission rogo bo tongwi phaijak, abono twi nai nwng je iyom hai je sentiment wng tongmani bo, bo hai nini kok phirokmung ba kok kwcharmung tongnai? Aw, jotono chini Tipra hasteni chini borok dopharokno ang belai kheno sanja kaham tei ani kha kaham yapharo. Chini borokrokni bisingo belai kheno omo hai selengma singsa chwrairokni bisingo belai khe nukjago tei hwnkhe kaijakrokni bisingo bo belai khe nukjagwi tongo. Hwnkhe tabuk recent o chwng khwnamani, abo hwnkhe to kaisa sampradayik hwnma hai wngwi thangkha. Je ang khwnamani ang aro thangwi spot o thangwi investigation khaiman yakho hai phano, jototok babe ang khwnamani hwnkhe no, Jamatia dojona siklarok, siklirok kwnwi borok hwnkhe no Reang sampradayani. Tabuk orono ang kaisa kok sanani muchungo, chwng asole Reang, Jamatia, Debbarma, Koloi, Molsom abo hai hwlainani kok ya. Criminal eba kheno kaisa accused person, dos khainai abo, dos khainai bekti abo jekono title o wngwi mano. Aboni bagwi abono twiwi je important rwlaiwi je sampradayik wnglai tongmani abo khe belai kheno chaya. Karon chwng chini borokni obo naikha hwnkhe, chwng as a human being, borok hisabe naikha hwnkhe gender, tamo hwnai, chwla tei bwrwini o gender kainwi si. Orono title ni twi uansukha hwnkhe obo hwnkhe no chwng agi to thansa si. Tiprasa chwng thansa si. Tabuk bo chwng Tiprasa thansa no. Hai phano kuno na kuno jaga o thangwi chini title alag khlai rwjakmani abo chini division tobonani bagwi kwbangma dhoroner chwng, tamo hwnai khagwi rwjakmani abo, kubun dopharok chwngno khagwi rwi rwmani. Hai phano orono chwng sanani thangmani hwnkhe no, chwng chini chwrairokno chwng bomo hai jagao je chwng thangwi sogwi kha, abono se chwng belai kheno kuthuk khe uansukthai kwlai tongo orono. Chwng orono Jamatia hin hwnlaiwi bo Reang khlaio hwnwi a sentiment tobokha khe belai kheno chaya wngnai. Abono khwnawi belai kheno ang, mane bwkha kosto wngkha. Haino se chini Tiprasa ni bisingo se, borok kisa ni bisingo se tabuk dojona je jara thangnai. Aborok to innocent de hwn sene borok sitwtwi siya wngwi de wngkha. Ba satanic borokni bokhorogo habwi de wngkha saimanya. Hai phano ghotona kintu belai kheno selengma singsa, belai kheno uanama singsa, belai kheno kirima singsa. Bono se chwng uansuk laithai tongmani. Hwnkhe oroni khoroksa tei khoroksa sampradayik khe thanglaiwi je omo hai khlai laikha hwnkhe abo tei thaklaimung kwrwi wngano. Aboni bai ang nirokno jotono no sanani muchungo, obo jekono section, jekono community o wngwi mano, je omo hai khlaiwi, tamo hwnai samung hamya samung tangmani, selengma singsa samung tangmani abo je samung tangnai bono se chwng bahai khe ainoto babe borokno bahai khe sasti rwi man. Abo se chwng dabi bo khlai mano, abo hai khe se chwng kok sathai bo khlaiwi. Chwng je chaya khlainaino, obo jekono jati phano wngthung, je chaya khlainaino chwng sasti eba kheno borokno chwng sason khlainani nango. Abo se. Lai thangjak jora rogo je omo hai Mohila Commission ni bwkhaktwi kwbangma counseling rokbo khlaijago. Hwnkhe abo hai mane society hai khe ba guardian omo hai rokno khlaijagwi tongmani. Tabuk nini a experience no tlai twiwi society o tamo message tongnai? Aw, thangnaini International Women Day, notoba koyekta jagao ang Women Commission ni board of member since 2018 ni simi 2021. A range o ang jeta nukmani, je study khaimani, chini society o je study khaimani, besirbak nai naimani, rape no twiwi 100 jono jodi rape khaijak hwnkhe no 80 jono chini kung bara. Abono twi onek bar no ang sakha je chwng para para o chwng kisa, tamo hwnai intellectual group rok eba kheno kisa tamo hwnai mature jara uansuknai think tanker borok rok abono step nahathai tongo. Sorkar eba kheno court kachari aro simi rohor laikha khe chini obo solution phaiya. Abono naharwi no ang bar bar no sakha, aphuru rok bahai no chini kaisa para para khe phano kaisa committee khaina, local committee rok phano kaisa khanani nango. Je jagao ang nirokno kaisa kok sawano, Chini para kona kona rok nai naikha hwnkhe culvert rogo notoba jekono jaga rogo achuklaiwi rubber bagan rok phano chini chwrai rok buthu bathang lai. Hwnkhe chwrai bai chwrai ba onek somoyo amo hai chwrai rokno podre por bwrwi rokno sikar khainani bagwi alochona wnglaina hinma kha kao. Karon boroni emon age tongo, a age o hwnkhe no borok drugs chalaimani hoite arombo khlaiwi bebak jagao no samung haya ono chini dophani chwrai rok tabuk nukjagwi tongo. Aboni bagwi obono prevent khainani, obono control o narwknani hwnkhe no police rok, police rok to jekhane ghotona wngo, ghotona ni pore se borok spot o thango. Kintu nini ani mokolo le jara para o tongnai rok chwng bo soba chwrai, bo soba chwrai bai chole. Bo bahai khe cholei tong, bahai bo, bo mohai family ni, abo to chwng sai mano. Aboni bagwi chwng ghotona ni pore tibro ninda korechi hi samani abo belai kheno chaya. Swkang bayara simi no chwng borokno prevent khainani nang. Abo kaisa committee khanani abo belai kheno ang nangjago ani bektigoto bhabe counseling khainani nango. Jora jora o jara para para rogo okra chakra rok tongo, ba chakri khlaijak tongo, highly educated rok tongo, borok parani chwrai rokno thumwi counseling khlainani nango. Je jaga borok aborokno uansukwi manya, tabuk borok dukhu manwi tabuk tini bo, tini jora o wngkha a chwrai rok repent khai tongkhna, je uansuk tongkhna je abo ang khlaimani chaliya. Phiya ba borok puila swkang borok hwnkhe no borokni abono uansuknani borokni khomota kwrwi wngwi thango. Aboni bagwi borokni guider nango, guide khlainai borok rok nango, counseling nango. Ang je jaga ani experience ang sasino, jaga jaga o jephru ang counseling khlaio, 2018-19 rogo bwrwi rokno, specially bwrwi rokno, ang to Women Commission ni se board of member ba, bwrwi rokno twino, like, class 6 ni simi college jora twi rok ang counseling khaikha. Aro jaga o ang nukjakha belai kheno fruitful nukha, bahai khe hwnmani le chini guardian rok baksa bwsano phwrwngnani rwngo, baksa kheno phwrwngnani rwngya. Hwnkhe aro jaga o hwnkhe no aboni bagwi chwng society ma tong ble, somaj boddo chini omo khe ma tong. Tamani khe ang rwngya no phano tei khoroksa phwrwngna kwrwngya hwnkhe no borok tamani phwrwnglai. Omo hai khe khlaina thang tongni hwnkhe no counseling belai kheno nangmani fruitful ang nukjakha, jephru ang counseling khaio. Borok hall bai kaisa kaplaikha. Real fact no borok buchikha. Kwbangma borok express khaikha, chwng bo ma pha bai omo hai rok phwrwngjakya. A kok rok madam nini aro kok makha. Chwng belai kheno nono hambai hwnwi stage o phai rok borok kwbagwi kaplai phai. Omo hai rok bo nukha. Hwnkhe tabuk nukjakmani hwnkhe no chwlani section no hwnkhe no tabuk phano counseling khlaijaya. Tamani khe borok tamani chini jemon Mohila Commission, Women Commission hinwi tongma hai, omo tamani Men Commission otoba ayang digi Youngsters Commission rok hwnwi kwrwi, Child Commission hinwi tong phiro. Do, aboni bagwi oro kaisa gaping wngwi tongna. Aboni bagwi belai kheno chwng obono chetona wngnani nango, belai khe sincerely chwng handle khainani nango. Chini dopha haino se minority ya microscopic wng thangkha. Chini tabuk 10 jona chwrai je tabuk arno tamani lifetime borok jodi arno tong tongkha khe chini kaisa dophani bo belai kheno khoti. 10 jona jubo kwbangma tabuk haino se podre por khlaiwi chini jail khana o kwbangma haino borokno allegation thepajagwi kwbangma chini dophani chwrai rok tamani jail khana rok tongbai kwbangma no. Karone okarone. Abo se teibo omo hai khe dera lai phuru khe chini dophani bobisot rok hwnkhe to o youngsters rok se. Hwnkhe chini dopha bahai wngnai. Abono ang belai kheno jora jora uansugwi belai kheno kha khamo tei bwkha belai khe hiligo. Hai phano ang dopha rok thani obono ang sanani muchungo. O incident wngmani ang 2019 o jephru obo o kok sao, Doordarshan o jephru kok sao. Aphuru o nai naimani puja no twiwi. Puja o osa ni, osa tamani puja wnglaimani jora o, aphuru ang internet, tamani TV center o kok samani. Aphuru kok samani hwnkhe khe obo hai. Chini tabuk naidi, a chwla rok dera kha thik no. Chwla rok dera kha, soba bai dera, bwrwi bai. Hwnkhe bwrwi ni bises khlai bwrwi ni ongso, bwrwi ni section ni amo rok guardian rok, bwrwi ni buma bupha wngnai rok teksa alert wngnani nango. Aphuru ang Doordarshan o kok saphuru obono sakha, aphuru puja gana gana wng tongo. Aphuru Doordarshan o borok ano sakha, "Madam, kisa kok kwchar phaigra di." 2019 o. Hwnkhe tabuk, i je omo hai rok society o patimung wngwi tongmani. I je youngster nwng je saka Mohila Commission to tong phiro, bwrwi rok nogo khainani hwnkhe Child Commission tongo. Hwnkhe je youngster rok, borok emon borokni jora phaio, 14, 15 years o borokni life tamo wngnai siya. Kwbangma amo hai samung hamya mano kubuljagwi tongo. Dukher bisoi hwnkhe abo je amo hai men rokni youngster rokni bagwi commission khajak kwrwi. Hwnkhe tabuk chwng chini society ba chini guardian rok, bwrwi bwsa rokni phano wngkha chwla youngster sikla 14, 15 amo hai age ni guardian rok, bo bahai khe bwsa rokno naikolnani twidulnani nang, nwng to women, mane tamo hwnai women commission rokni bo abo hai khe kwbangma experience wngwi tongkha. Abono kok thaisa bai buchina thangkha guardian rokno, kami amchaio tongnai rokni bagwi bobo hai phwrwngmung hai khe ba message wngnai. Abono no 2019 o jephru Doordarshan o ang jephru kok saphaidi hwnjago, aphuru ang kaisa message romani tongo. Puja, notoba mela, bo hai kaisa occasion rogo thangphuru rogo, hwnkhe no guardian, bises khe bwrwini guardian, borok bwrwino tilang thangwi nogo phirok toi phiya sak jora, bwrwi rokni guardian borokno tilang thangwi phunugwi khulumrwi phano toi phirwi nabo, abo khe sanskar. Chini family o etto twmai sanai kwbangma chwng swrwngjaknai tongo, phwrwngjaknai tongo, abono chwng onek somoi o chwng erogwi tongo. Je jaga o baya bai se thang ble, ta o bwrwi rok no kok no tabuk sana thangkha khe. Borok ta khale bwrwi kwnwi khale horo le sok kuthuma thang khna ba. Kok ta. Hwnkhe obo hai khlai no 2019 o jephru ang sao, aphuru kuno rape kwrwi kha. Aphuru ang belai kheno kok kwchar saka, chwla rokno bo ang saka, naidi, bwrwi rokno nirokni bahana jwk khe nirok nukdi. Borok bwrwi rok bo haino chwla no bwta hai khe nukdi. Omo hai relation no toi phaikha hwnkhe borok sikla sokha khe jotono ma kaijago. Tabo 10 jona rape khlainai borok khe ma kaijak glak khamung deba. Nichoi kaijak khamung hai deba na. But before the borokni somoi jora sok phaiya khe sani swkang, obo hai khe je omo khlai laimani, borok tamo wng buthuk buthuk khe thanglaiwi borokni salaimung tongo. Aboni bai guardian rok nini bwsa sabo bai boiwi tong, boro jaga thangwi tong, bises khe tabo mobile no belai khe misuse khai. Abono thangnai omo phuru bo International Women Day rogo ang kok kwchar kha. Mobile emon khe technically chini aro chini education othoba chini mentality aswk khe mature wngya kho sani swkang chini technical eto rich wngkha. Mobile no sabo bebohar khai ba. Agi rok khe no businessman rok ba prime minister hai rok, kotor kotor officer rok, borok tamni use khai hwnmani khe time no maintain khainani nango. Aboni bagwi borok se use khai. Tabuk hwnkhe bai wngkha nogwi nogwi thangwi omo sogwi kha, tamani mobile yapha yapha sogwi kha. Obono ang abono no waisa o kokno saka je chini dopha o je mobile phaimani abo misuse wng thango. Misuse. O mobile no twiwi tak jemon tei waisa ang saphiyano, o kokno ang age bo saka, ali chara sarphuru twi nango thikno. Kintu ali jephuru yarung susrai khe sani swkang belai kheno kothor no tobo twi kotor, watwi kotor phaikha hwnkhe abo kochogwi dismiss wng thango. Thikno bo hai kheno chini dophani thani o mobile rok belai kheno tamai sani kirima swngsa hai khlai chini dophani thani abo effect wngwi tongkha. Hwnkhe orono ang sanani muchungo chwng ek khalai mano bomo hai khe mole para para khlai committee khlaiwi sason ma khainai. Tei kaisa kheno chwng borok bai counseling khlainani abo team rok khlai mano. Tabo chini dophani hwnwi chini ha dophani bagwi jara samung tangnai rok, youngsters rokni thani ang kaisa koimung narwknani muchungo. Okra rok takni chwrai rokni tongmung chamung no daiti khe buchina manya. Karon borokni amolo to omo hai khe mobile tobile kwrwi. Hwnkhe takni chwrai rokni giyan no romani khe takni chwrai no ronani nango. Hai bwle na? Aboni bagwi ang youngsters rokno ba bwrwi chwrai rokno aborokno jani ja para para control khainani bagwi ang chini dophani tak jemon chini tak Tipra Motha hwnkhe to YTF hin tongo, ayang digi borokni omo bahaino tabuk atisa rok hinpha tongkha. IPFT rogo. Bo hai borokno ang koinani muchungo. Nirok kisa initiative najabaidi, tamani hwnkhe chini masa karele kosa pha se kwma kha hwnkhe chini dopha belai kheno tamai sanai kwma lai kwthaliya. Oro jaga o se nai tabo 10 jona tei bwrwi kwnwi, oroni 12 jonani life ses wngkha. Hwnkhe omo hai khe wngmani no chwng mane belai khe sincerely chwng omono khlainani thangthani wngkha hwnkhe no chwng borokno manai chongnai tei borokno romwi nwng biyang digi thang sa bai bo boi tongkha, boni mobile check khlainani nangnai, counseling khlainani nangnai, Borokno bobisotno phunugwi rwnani nangnai, vision phunuknani nangnai. Khali dimag Setan ka ghar hinwi hwnjago Hindi kok bai. A khali dimag khe wng tongmani borokni samung kwrwini bagwi borok jephru phano poder por hamya salainani kaham tei phwrwngnai kwrwi kha ba hamya no borok besir bak no influence wnglai swrwnglai. Aboni bagwi no chwng tabuk mane bar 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 khe ghotona nuk tongo. Even kaijak rokni bisingo bo haino obo mobile no twi abono bo ang counseling khai kha, abono bo ang omo waisa sakha seminar o. Hingke tabuk chini topic o thanglainai, ei je kami kami o teenager rok je abo hai wng tongmani, kwbangma songothon tongo, Tipra Motha ni YTF tongo, ATISA tongo, kwbangma student organization rok tongo. Nwng bo khoroksa TWF buma bodol ni khoroksa netri. Netri. Hingke nwng norok khe abono twi kunu initiative naharjakya da TWF ba buma bodol ni bwkhak twi? Obono twi ano sahor bai kha, hai phano main kok hwnkha khe aro spot visit ang thangmaya kho, prai nai omo rape ni omo rok nirok bo nukho na, nirok media rok nirok sai mano, ang omo rape rogo thangwi direct khlai ang investigation khaio, borokno naikolwi na tamo real fact no tubunani ang chesta khlaio. Commission no tongphuru hwnkha khe no officially filing khlaio, tabuk hwnkha khe no ang commission no tabuk tongliya ba, ang borokno processing phwrwngwi rohoro. Hingke tabuk tamni bagwi aswk lerwi tongkha je abono, abo hai khe spot o visit khainani, hai khe ba omo hai je patimung wng tongmani society o tak bwrwi je patimung no wngwi thangnai bwrwini nukhungni aro rogo hai khe ba chwlani nukhung rogo bo hai buphuru khlaijaknai omo hai spot visit. O, chini bwrwi rokni bwkhak wngwi hai ble na? Ang khe to para o se ani dada ni bwsa ni kailaibari wng tongkha, je dino incident wngo, ang miya phuru se aguli o sok phaio. Hwnkha khe kok khe oro si chwng chini bwrwi rok bo haino, tamo hwnai step naharnai nang phale chwng bo decide khlai lainani nango. Tei thang laiyani hwnwi salo sahor lai kha, thari thang bai kha, abo ang clear ya, thari thang sogwi bai kha chini bwrwi rok to siya. Hai phano nangkukmani kok wngkha khe no, chwng bwrwi rok thang thung thangya thung. Tamo hwnai, aboni file processing bwswk jora tei bahai wng tongkha, aro local ni borok rok, borok sak bai sak walai laiyawi, aroni o borokno chubawi bomo hai khe file processing khainai, abono se swkang nailaigrani nango, abo bwswk jora tei bahai wng tongkha ang sai manya. Ang bono khosna wano, khosna mani pore nirokni bising tikhlaino chwng tei kisa kok pholok laiyano. Official bahai wng tongkha, abono to ang to sile sihogra liya. Hwnkhe bwrwi rok thangkha hwnwi bo ang proof maya kho. Nwng swngmani bwrwi rok thade thangkha hwnwi. Hai phano bwrwi thang thung thangya thung, chwng thang thung thangya thung, chwng to kwbangma jaga o no investigation khaio ba kwbangma jaga no spot visit khaio. Hai phano samung kintu chini yaphao ya, chwng demand si khlai mano. Hai phano abo chini yaphao ya, abo khe police prosason ni matter. Hwnkhe local ni jara leaders tongnai rok, local o jara intellectual tongnai rok, highly educated tongnai rok, agok phaiwi bono bwswk jora tei khe bahai bo khlaijak, abo khlailai no tongna ang ja ani ja bisas ta. Hai phano ang sanani naimani hwnkhe, nirokni bisingtwi ang sanani naimani hwnkhe no nangkukmani kok wngkha hwnkhe no chwng prevention is better than cure hwnjago. Swkang bairang chingno abono tamo hwnai prevent khainani bagwi chwng step naharni thangthani para para committee khanani nango. Wngya khe no obo kaisa bemar hai se, biara hai ta, abo solo lai. Khoroksa tei khoroksa se solo lai. Hwnkhe abono tei kaisa dukho ni, ang belai dukho nango, bahai khe hwnmani le, chini Tripura ni prosason, prosasonik belai kheno durbol. Je jaga o ang rape khlaijakmani, gang rape, rape khlaijakmani no ang deal khlaikha 2018 ni simi 2000 prai 22 no, aro jaga jeta nukmani ang joto collection khai je evidence collection khai medical report hoite joto tamo collection khai chwng rowi bo aboni kunu justice maya. Belai kheno dukho nang. Tabo roi rohojaknai rok bo jora tei khe bahai wngnai ang sai maya. Karon ang nirokno obono kok kaisa sanani muchungo, nirokni madhyome ang sanani muchungo. Tripura sorkarni tamo sanai prosason belai durbol wngmani bagwi tini jora aswk ghotona wngwi tongmani, ghotona ni aswk kirima singsa khe, bises khe bwrwi rokni aswk khe chini safe secure kwrwi wngwi tongmani. Kwbangma chwng chini commission ni twi bahaino, Mohila Commission ni twi bo chwng kwbangma file put up khaio, abo file processing khaio. Hai phano rajnoitik babe de wngkha, biyang twi wngkha saimanya, aborok bebakno twmani cherjakya. Kwbangma report omo nirok nukdo nukha ba, tini se jorao 12 bosorni se tolano jodi rape khlaikha hwnkhe abo twmani phasi se rojago hwnwi chini je jaga tong tongmani, ah jaga ma bwswk phasi rojakkha ba. Nirok nukdo nukha ba. Aboni bagwi no ang yaphango nirokno, nirokni bisingtwi khe ang sanani muchungma khe obo si para para ni borok rokno daityo nawi o phonani bwsa sible hwnwi yakai ta tongdi. O phonani bwsani bepar sible hwnwi yakai tongjaknai ya. Karon abo nini nukhungo bo phai mano, ani nukhungo bo phai mano. Aboni bagwi omo hai tongmung chayano chwng jotono drugs hoite arambo khlai, gang rape hoite arambo khlai, omo hai drugs chanai rok, poder pornai rok borokno omo hai khe rape rok poder poro bo yak rwo. Aboni bagwi lukurokno obono ang sanani muchungo, belai kheno bwkha kosto wngo. Hai phano chwng bwskango omo hai khe tei ghotona wngya na, wngya khlainani bagwi hwnkhe nwng ang jotono daityo mananai, obono responsibility nalaiya hwnkhe bwskango teibo kirima swngsa wngnai. Ar tei last kisisa kok sanani muchungo. Bwrwirokni kamung chumung. Bwrwirokni kamung chumung, chwlarok tabo rape khaikha, borok to chaya khlaikha no khlaikha. Taboni youngsters bwrwirokni kamung chumungno twi bahaino belai kheno waisa waisa ang kok tisao, hai phano twma nai ta modern age de hwnai borok rok khaka ono mane, twma hwnai ani bwsano ani rang bai se ang kan rwnai. Ani bwsano ani muchung twi khe se ang tong rwnai. Ani bwsa hakai se chajago hwnkhe, ang se khlai tongo hwnkhe, tamo kok tong ba, amo twi khe sai mano. Hai phano ang sanani muchungo, chwla to chaya khlaibo thikno, chwng bwrwi bo chajak ya. Chwng kamung chumung, bwsa bwtwino kamung chumung rwma rok, kamung chumung chwng rwma rok, belai kheno transparent type ni kamung chumung rok, phala phili rok khe chwngmani, aborokno bo chwng kisa omo khlai sotorko khainani nango. Karon chini mokol tongma haino chwlarokni bo mokol tongo. Chini mokol bai chwng nukma haino borok bo nugo. Hwnkhe abo kaisa, twmai sanai, abo Isorni kaisa obo tongo, abo attractive wngo. Do, abo attractive wngo. Hwnkhe chwng ma baksa baksa khaka o borokno attractive khainani bagwino sakno bolaiwi kama hairok nukjago. Aboni bagwi bwrwirokni kamung chumung abo belai patla sarok, notoba bara sarok, belai omo hai khe kamani hwnkhe no aborok chwlarok temptation o kwlaio, porikha kwlaio. Hai hwnwi jora jora ang ma khaka o. Hwnkhe nobo naithok chwng western countries rok phatar ha o wngwi mano. Chini ha o hwnkhe tei kisisa limited phaikha hwnkhe ang belai chajago, guardian rokno ang sanani muchungo. Tei student notoba youngsters bwrwi rok, bises khe bwrwi rokno ang sanani muchungo. Even cinema jogoto bo nai nai di, tabokni chwla rok rwngkha khe ekbare necktie kanjak, blazer chumjak, naithokma. Borokni aro aswk boljaknai bo kwrwi. Hai phano se borok bwswk naithok khe bolwi tong. Chwng bwrwi rokni thani hwnkhe belai boljaknai kwbang. Abo se chwng se belai kheno kholam khola. Hwnkhe obo hai khe wngmani aborok bo buino, twma chwla rokno phaidi, omo chaya samung khlai phaidi hi invite khaima hai wngjago. Ang sakha khe hoito chaya phang wngjaknai, kintu obono no as a bwrwi, ang obono no ang sanani muchungo, chwng fashion khaidi. Hai phano chini bebak no cover khaiwi, twmani bebak dakini rogwi kaham kheno belai kheno chakuknai ang ma khaka o. Karon obo tirok belai kheno chwng omo rok mela rok thangnai rokno lama rok phano sarwi rok phano chwng aguli rogo himkha hwnkhe jora jora no se naharjakya chwng bwrwi rok se. Hwnkhe chwla rok to youngsters bwle chwng hai mature wngya, okra wngya borok rok ba, aroni borokni nojor thango tei borok temptation o kwlaio chwla rok bo haino amjokmungo kwlaio. Hwnkhe o bwrwi rok bo haino chwla rokno belai kheno katiya, phatarni hani rokno swrwnglai de chwng tamni jugo ba omo haino wngbaikha je belai kheno phatar mobile siyago ba ang abar muitok khai rwnai mobile siyago ba phatar hani tongmung chamungno belai kheno adopt khlai namani bagwi, belai khe yachak namani bagwi mobile o to duniya no se nukmani ba. Aro jaga bo chini kaisa factor wngwi tongnai ang ma khaka o. Karon joto ni kom bes haino buini aro kamla thangwi phano mobile to yaphang tong bwle duniya no borok nugo. Aboni bagwi kaham no bwle yachak maya, hamya no bwle yachak tongmani bagwi hwnkha kheno education no chini aswk khe kasa maya sani no. Ali chara khiklaimani hai. Education no chini borok rok aswk khe kasai sani no technically belai kheno chini aro sokphaimani bagwi abono mane kaham khe use khaimaya wngmani bagwi misuse wnglaimani bagwi kwbangma chini dophao incident ghotona nukjagwi tongo. Abo hai ma tongjago. Aboni bagwi jotono ang sanani muchungo, phaidi chwng je masak chwng chini dophano rokha khainani bagwi sikla, sikli, guardian, okra, intellectual, jotono abono chwng kisa step naharwi bahai khlai laiman. Abo jotono share khlai laimani, khlai laima khe bo chao, tei hwnkhe no share khlai laima simiya, abono bahai khe initiative nanai, bahai khe obono mwthaknai, abono jotono para para o chwng kisa step nahar khe chao, committee rok khaiwi phano. Belai kheno hambai nirokno, nirokni twi dopharokni thani kok thaisa thainwi sanani khen mamani bagwi nirokno bo belai kheno hambai tei dopharokno ani khapangni hamjakmung yapharo. Chwng walai lainani jora ya, chwng hamjak lainani jora, hamjak laimani abo nangmani hamjakmungo chwng thanglainani, abono no chwng uansuk laianw, jotono no hambai.